Nkhani ya mafuta iyi nthawi zina ikumachitika mwadaladala kuti anthu azinyozana zoboma. Ngakhale mafuta akabwera pa Nkhata pa boma amatha usiku umodzi, daladala kuti wena apeze chodandaula. Nkhani ya shuga ija, daladala tayika lamulo latsopano loyendetsera industry ya shuga ku parliament kuno, tidavomerezanso kuti ndi lamulo, koma ndithu tazunzana Amalawi tokhatokha mwadaladala. Monire mose mwatandala umampa umampa nakondwa ukongwa. A Senior Chief Mbini na mafumu wonse awa vananda uku chindizi kumwenererani mose valala valala va chipani cha Malawi Congress Party, National Executive, nduna zonse, komanso kuno ku region, ngakhalenso kuno ku district, da Benga Chiuma Chiumya yewo chomene valisa mose chiuta mtumbikeni yewo chomene. Ah, ine nati nkulonjereni koma ndi mawu ochepa. Pano timafika nthawi zonse chifukwa cha abale wathu amene adaphedwa kuno mochulukira kusiyana ndi dziko lonse la Malawi pa 3 March 1959. Tsiku limeneli adachita declare state of emergency ndipo adamanga anthu ankhaninkhani wena amene adachita resist kuno chifukwa cha abale wawo adatengedwa kupita ku sitima, ndi amene adaphedwa poyerayera pano. Ndipo azungu atsamunda anachita ban Nyasaland African Congress, nkunena kuti nchipani chosavomerezekanso masiku amenewo mu Nyasaland. Koma mwana wa kuno adalembanso constitution ya nyowani, Malawi Congress Party, Orton Ching'oli Chirwa. Ndipo Kamuzu atatuluka ku ndende pamodzi ndi wena mkaholo pamtunda apa, anachita handover chipani chija kwa Kamuzu. Koma it wasn't until convention yoyamba ku Nkhotakota pamene Kamuzu adakhala officially president wa Malawi Congress Party, adabanda aleke nkukhala secretary general. Tikanena kuti chipani cha Malawi Congress kwawo ni kunkhata, sitikunama ayi. Ndipo nthawi zina wena kutipatsa mbiri zosiyanasiyana, koma mbiri ndikukuwuzani ineyi ndiyoona, ndipo mbiri imeneyi ndi mbiri imene ife sitingathe kuyiwala, angakhale ndife amasiku ano. Makolo athu ngofunika tiwapatse ulemu woyenerera. Ndidabwera nkunena kuti tifuna timange manda amalemu Orton Ching'oli Chirwa. Ntchito idayimira pa njira chifukwa cha mavuto wena ndi wena. Ndidanenanso kuti tikamanga airport ya nyowani titchula Orton Chirwa International Airport ku Mzuzu. Zinthu zili mchimake panopa, koma ntchitoyo sinamangidwe ayi, panali zifukwa zake. Koma pano ndikunena pano, mayi Vera Chirwa adachoka ku Blantyre kukhala ku Mzuzu ndi wana wawo. Tinawapezera poti akhale, poti azikhala ndi wana ndi adzukulu, ndipo tifuna tionetsetse kuti akusamalidwa nthawi zonse. Ngati anthu akuno kunkhata akhoza kukana MCP, ine sindingakukaneni ayi, chifukwa inu ndinu makolo anga. Nchifukwa chake talimba mtima lero ku Nkhata Bay South tili ndi MCP woyamba wa MP woyamba wa MCP, Ken Zikhale Ng'oma. Ndipo pano akuluakulu akuyimirira chipanicho madera osiyanasiyana wonse, monga Changa Kaunda wanena pano, akuyimirira pano, koma ngakhale Mganda Chiume akuyimiriranso MCP kuja kusisya. Ndifuna mudziwe kuti chipanichi chikufunira dziko la Malawi zabwino zonse, ndipo nkhani ya mapulojekiti osiyanasiyana monga madzi amene tidatsegulira kale kuti anthu ayambe kumwa madzi aukhondo, mapulojekiti osiyanasiyana monganso zimene tachita kale tsopano kuti tikhale ni transport pa nyanja yogwirika, yodziwika, yolimba, komanso kuti deck yapano idamangidwa mwa liwiro, mothamanga, mosa monga misewu ina imamangidwa koma mosalimba. Tifuna kuti tikonzenso monga tili kukonzera kulikoma. Izi tikuchita kuti anthu kuno muyende momasuka, muyenderane, mabizinesi achitikenso momasuka. Timayamika project ya msewu boma la Germany adamanga molimba monga tumangira tsopano misewu ina. Tifunanso tilumikize M5, ndipo ntchito ili mkati pano tili kukamba koyamba kuti msewu umenewu ukonzedwenso mu njira yolimba. Mapulojekiti okhudzana ndi ulimi kuno tifuna tilimbikitse monga mwa maskimu wa irrigation, chifukwa mfundo zisanu zimene ife tayika m'manifesto mwathu, tifuna tilimbikitse kuti chakudya chikhale chofikira aliyense. Tisangolima podikira mvula yakumwamba, chifukwa nyengo zasintha. Mvula sikuthandizanso monga imachitira kale mokhulupirika, imagwa mwanjomba mwanjomba. Koma popeza madzi tili nawo, madamu ndi masikimu monga tayika Linga Dam kuti alimi ma thousands alime nthawi yonse, ndi sikimu ili apa pamtunda apa, tifuna chakudya chikhale chokwanira aliyense. Mmenemu achinyamata athu akupezanso zintchito zosiyanasiyana. Tikalimbikitsa ulimi wa nsomba, anthu akupeza zintchito zosiyanasiyana. Tifuna tionetsetse kuti ngati secondary city, Nkhata Bay ikhale yoyamba kuchita benefit pa zinthu zimenezi. Nchifukwa chake nkhani wanena kuti msika sukwanira, msika ngofunika watsopano. Zonsezo mapulani aja alimo bwinobwino, wofuna kuti boma lioneke kuti tsopano layamba kukomeradi aliyense. Angakhale kumana ndi masautso akuti chaka chilichonse in the past 4 years takhala tikulengeza state of disaster each one of those years, ndi zifukwa zimene wena akhoza kungoseka kuti ayi, mwangopeza chowiringula. Koma kumbukirani, abale athu adafa ni COVID. Kumbukirani, abale athu adafa ni kolera. Kumbukirani kuti abale athu adafa ndi cyclones zosiyanasiyana. Chonde tisapeputse izi ngati zinthu zimene zidachitike kwathu kuno, koma tiyamike mzimu wanu, tiyamike kupirira kwanu, tiyamike khama lanu, chifukwa ndinu amene mwaonetsetsa kuti tisagweretu koma tiyimirirebe nkumapita chamtsogolo, kotero kuti mapulojekiti wena ndi wena amene akumalizika ndi chizindikiro chakuti amene sanathekewo timalizanso. Tifuna boma limene zintchito kwa chinyamata ndi azimayi zikupitilira kuwathandizira ubwino, kuti ma ngongole kapena ngongole zimene zikuperekedwa ziwafikire wonse. Tikufuna boma limene likomera aliyense potsata ndondomeko yakuti zochitika za boma zizichitika ndi kutsatiridwa bwinobwino. Wena atu kuno kunkhata amavutika, amadandaula ndipo amanyoza Chakwera ndi boma ili chifukwa cha nkhani ya mafuta. Mwachitsanzo, Pamene mafuta akabwera kuno, wena inu mukudziwa bwinobwino, amatha usiku umodzi mwadaladala ni cholinga chakuti bomali linyozedwe. Angakhale nkhani ya shuga ija, nkhani yakuti shuga timalima tokha kuno, tangoyika lamulo lina tsopano mpalamenti kuti lithandizire kulongosola industry imeneyi. Koma ngakhale nkhani ya shuga, pakadapanda uyu namuyikayo kuti akhale running mate, sakadafukula zina zimene zimachitika mwachipongwe ku Malawi kuno, kuti anthufe tizingoyambana, tizingodana, kumafunirana zoyipa, koma tili kuchitirana zoyipa tokhatokha. Ife tifuna ndondomeko, mwachitsanzo ya 10-10 Challenge, ipereke mwayi kwa azimayi ndi achinyamata 10,000 alandire 10 million aliyense. Izitu nzakuti achitire mabizinesi akuluakulupo, chifukwa ambiri wa ife sitifuna ndalama zochuluka chonchi, tingofuna pang'ono mpamba woti bizinesi yathu ichoke apa ifike pena pake. Tili kuchita zonsezo ndi zaulimi zonsezo. Dziwaninso kuti ku Nkhata Bay ndi tourist center ya dziko la Malawi, ndi tourist attraction. Ndiye tifunanso tilimbikitse ndi infrastructure yokwanira kuti dziko lonse lapansi likamabwera kuno ku Nkhata kudzakondwera chifukwa cha nyanja yathu yokongola ndi inu anthu athu amene mmadziwa kuchereza alendo, azikhala okondwera nthawi zonse. Ndikukankhula zimenezi chifukwa tayikanso dongosolo lakuti inu mukhale mchiyembekezo kuti vana vanu na adzukulu anu adzakhala pabwino, kuti mwana akabadwa tizimuyikira akaunti yake yapadera, asayikhudze wina aliyenseyo mpakana atakwana zaka 18. Pamenepo tsopano tikhala ndi m'badwo wakuti umphawi athana nawo. Koma ndisanalankhule zonse monga naneneramo, mundipatse, mundilole, mundivomereze ndipereke mpata, chifukwa mnyamata uyu amene wayimirira inu anyamata wonse, achinyamata kuno, amene wayimirira achinyamata wonse Malawi yonse, akupatseni moni. Ndi Injiniya Vitumbiko Mumba, amene ndiye running mate wanga pa masankho amene akubwera mwezi ukubwerawo, September 16. Olemekezeka nduna and running mate, Engineer Vitumbiko Mumba, zikomo.